¡Dayana! ¡Buenos días! Ako, que tengas un buen día. ¿Qué demonios te sucede? Eso es solo un saludo ordinario. ¿Qué fue eso? Ya veo. Así que hay ese tipo de saludo también. Al día siguiente. ¡Dayana! ¡Buenos días! Buen día para ti, Ako. ¿Es eso también una especie de saludo? Eso es ser competitiva.